2023 ҫулччен нумай хваттерлӗ 606 ҫуртра тӗп юсав иртмелле. Ку ӗҫе пурнӑҫлама 3 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. 1 миллиард ытла тенки кӑҫал валли. Ҫак кунсенче плана республикӑри тата 2 объекта кӗртнӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Вӗсем Вӑрмар районӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ. Кӑҫал Вӑрмарти Порфирьев урамӗнчи 2-мӗш ҫуртра тата Ҫӗнӗ Шупашкарти Женя Крутова урамӗнчи 10-мӗш ҫуртра тӑрӑсене улӑштармалла. Ҫавӑн пекех кӗске вӑхӑтра нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсамалли кӑҫалхи планран Вӑрмар тата Шупашкар районӗсенчи тӗп хулари 9 ҫурта кӑларнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсенче кулленхи юсав ирттернӗ. Ҫавна май тӗп ӗҫсене каярах пурнӑҫлӗҫ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал нумай хутлӑ 210 ҫуртра тӗп юсав пулмалла. Вӗсенче 30 000 ытла ҫын пурӑнать.